Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аграгрыхлатә ус аҟны аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр Дмитри Патрушеви реиԥылараҿы. Уи мҩаԥган Аԥсны аԥыза-министр усутә визитла Москва иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны аганахьала аиԥылара иалахәын ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиеи Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи. Дмитри Патрушев ишазгәеиҭаз ала, Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара ахәаахәҭра економикатәи еимадарақәа еиҳа-еиҳа иӷәӷәахоит. Атәылақәа раграртә усҳәарҭақәа ракәзар, акыр шықәса раахыс аусеицура рыбжьоуп. Аиԥылараҟны иаҵшьны иазгәарҭеит ақыҭанхамҩатә тауар еикәшара иҳаҩсыз ашықәс 10 мз иаҿырԥшны сынтәагьы аҽшамԥсахыз. Ирылацәажәон убасгьы Аԥсны амармалташьтә птәы иадҳәалаз азҵаарақәа, ареспубликаҿы афитосанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟоу алшарақәа ртәы. Ауснагӡатә аихшьаалақәа рыла аганқәа еицәажәеит иарбоу азҵаарақәа рзы аусеицура иацырҵарц. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аҿы еихьӡарала зҵара хзыркәшаз акурсантцәа ирыхҵоуп амилициа алеитенанти алеитенант еиҵби ҳәа ахьӡқәа. Агәырӷьаратә ҭагылазаашьаҿы раԥхьатәи афицартә чынқәа аҿарацәа рнапаҿы ириҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба. Арҵаратә центр иалгаз афицарцәа ҿарацәа анаҩс рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы еихшахоит ақалақьтә усбарҭақәеи араион ҟәшақәеи рахь. Аушьҭымҭацәа рышҟа ихы нарханы Гари Аршба иазгәеиҭеит, дарбанзаалакгьы афицар имаҵура раԥхьатәи амшқәа инадыркны ишиуалу ацәгьоурақәа рҟынтәи аҳәынҭқарреи ауаажәларра рҭынчреи рыхьчара. Ҳазҭоу амчыбжь иалагӡан Очамчыра араион аҟны Абгалаџ рыцҳаит ҩыџьа ауааԥсыра. Иҟалаз ахҭыс инамадан араион анапхгара ауснагӡатәқәа реиҿкаара азгәаҭаны ирымоуп. Ажәабжь ациҵоит Алиас Қәырсаиа. Очамчыра ақалақь агәҭаны иҟоу Ҷанба имҩаду аҟны ашьыжь асааҭ 8 рзы еиԥш абга ҩыџьара илыцҳаит ашкол-интернат аҵаҩы. Ахәыҷы лыбжьы заҳаз ааигәа инхо ауааԥсыра иаразнак еизеит. Лара аамҭа кьаҿк иалагӡаны Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахь дааган. Аҩбатәи ахҭыс ҟалеит Елур ақыҭан, ақалақь аҟынтәи аҩныҟа ицоз 17 шықәса зхыҵуа Зураб Маланӡиа Абгалаџ ишьапы иацҳаит, арԥыс илшеит напышьашәала абга ашьра. Арыцҳара иақәшәаз амедицинатә цхыраара иҭан Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы. Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Славик Кучбериа иазгәеиҭеит, ас еиԥш ахҭысқәа ахьхысыз ашықәсқәа рзгьы аҭыԥ шрымаз. 2016 шықәса рзы араион анапхгара иҟарҵаз аҳәарала, атәыла анапхгара миллионк аԥара азоурыжьит ашәарыцацәа ацхыраара рыҭаразы. Ҩышықәса ирылагӡаны араион аҟны иршьыз абнатә ԥстәқәа рхыԥхьаӡара 1700 иреиҳауп. Ара Очамчыра ақалақь аҿы аҩнқәа иҭацәу даара ирацәоуп. Насгьы ара асфальт абри агәамахь каҳажьуа ақалақь азааигәароуп, абри 9 раион ҳәа иахьахьӡу, уброуп дара еиҳарак иахьыҟоу. Абри агәам иашьҭақәа роуп дара абарҭ абгалаџқәа ҳәа зырҳәо. Абри 16-тәи ашықәс, 17-тәи ашықәс Аԥсны ахбыз случайқәа аан, абас ахәыҷқәа ирыцҳауа, аҳәса ирыцҳауа абри изақәа аан, нас Аԥсны ахадарахь аҳәара ҟаҳҵеит, цхыраак ҳарҭарц, убысҟан иаҳзоурыжьит миллионк аԥара. Абгалаџ зшьуаз 500 мааҭ аԥара иаҳҭон, нас дызлахысуаз апатронқәа раҳҭон. Убысҟан даара еффект бзиан иаман. Аԥсны ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкцәеи реидгыла ахантәаҩы Ҳаџьараҭ Кәыҵниа иҳәеит ашәарыцаҩцәа рымчала мацара ари азҵаара аӡбара шуадаҩу, аԥхасҭа ҟазҵо аԥстәқәа рышьра хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра адыԥхьалалатәуп, иҳәеит Ҳаџьараҭ Кәыҵниа. Агыгшәыг ҿиеит даара ирацәаны. Уажәы ҳара излаҳалшо ала ҳаҿуп аизара ақыҭақәа рахь, араионқәа рахь, еиҳарак Очамчыратәи араион, Кәтол ақыҭан ҳаизатәоит, Кындыӷ, аха уи ҳара ишаҳҭаху еиқәырццакны иаҳзыҟаҵаӡом, алшара аҭахуп, аџьаԥҳаны аҭахуп. Ашәарыцацәа рхеилак, рхатә алшарала ирылшо ҟалҵоит, аха уи имаҷуп. Аҳәынҭқарра ҳмыцхраар, ари апроблема ҳзыӡбаӡом ҳамчала. Амшқәа шааилгалак араион аҟны иазгәаҭоуп аԥышәа змоу ашәарыцацәа алархәны абгақәа рышьразы ауснагӡатә амҩаԥгара. Алиас Қәырсаиа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәыԥҩык аҿар раԥшьгарала иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу алацәажәара иазкыз аизара. Уи иалахәын аҭҵаарадырратәи арҿиаратәи интеллигенциа рхаҭарнакцәа, аполитикцәа, жәлар реизара адепутатцәа. Аизара аҟынтәи Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аизара иалахәыз злацәажәоз атема хьӡыс иаман «Аԥсны уаҵәтәи амш» ҳәа. Уи аиҿкааҩцәа руаӡәык Ҭенгиз Џьапуа иҳәеит хықәкыс ишрымам аҳәынҭқарра иахьатәи анапхгара русура акритика азыҟаҵара, хықәкыс ишрымоу ажәлар реидкылара. Единственное, что сегодня за этим круглым столом никакой критики не будет. Не считаю нужным искать виновных в той ситуации, которая сложилась в нашей стране. Мы уже последние 25 лет, может быть, 10 лет наиболее активно, всё время критикуем друг друга, ищем виноватого. А все проблемы, которые существуют в этой стране, мы так и не решили. Мы и виноватых не нашли, и проблем не решили. Ҭенгиз Џьапуа убасгьы иазгәеиҭеит ареспубликаҿы иҟоу аполитикатә партиа дуқәа реимакқәа зегьы ишырдыруа, дара русқәа политикала рыӡбара ишашьҭоу. Убри аан Аԥсны ауааԥсыра реиҳараҩык аполитикатә партиақәа мамзаргьы ауаажәларратә еиҿкаарақәа ирылам. Аизара аԥшьгаҩцәагьы еиҳарак изықәгәыӷуа дара роуп. Ҭенгиз Џьапуа иҳәеит аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат макьана дышрымам. Иара иажәақәа рыла, ауааԥсыра реиҳараҩык убас ауп ишыҟоу. Аизара аиҿкааҩцәа ирҭахуп аполитика зцым аиҿкаара аԥҵара, иаҳҳәап, 90-тәи ашықәсқәа рзы аидгылара шыҟаз еиԥш, аха ахықәкы анагӡаразы ҳзыцәгәаан ҳаҟоу ианаҳажьроуп, иаргьы иҳанаижьырц азы. Ҳәарада, ари имариоу усым иахьа Аԥсны. Аха уи азы иҟоу аҽазышәара ахәшьара бзиа иаԥсоуп. Ажәлар реидкыларазы аԥшьгаратә гәыԥ иалоу аҳәынҭқарра арҿиаразы амҩа хсаала аус адырулоит хәышықәса ҿҳәарас иаҭаны. Мы вместе садимся и создаём дорожную карту вывода страны из кризиса сроком на 5 лет, содержащая ключевые меры по реформированию политической системы страны, правоохранительного блока и социально-экономической сферы. Ахсаала аус анадырулалак анаҩс ауп Аԥсны Ахада икандидатура аԥшаара ианалаго аизара амҩаԥгара аԥшьгаҩцәа. Аизара иалахәыз, излацәажәоз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Ани дидгылан, ари дидгылан, ари изин ибжьы иҭеит, ҳаҟәыҵны ҳхы еидаҳамкылар ада ԥсыхәа ҳамамшәа збоит иахьатәи аамҭазы. Ажәлар ргәаанагара убас иоуп, рхы здыркылаша ауаҩы иакәӡам ара иҟоу, аидеиа иаҳцәыӡны иҟоу, убри хәыҷык ашьҭыхра аиҳабацәа ҳаԥхьа шәнагыланы ҳаламгар, Аԥсны ыӡуашәа убас агәаанагара ыҟоуп ажәлар рҿы. Ҳаҿуп аҳәара, 25 шықәса ҵит, ҳа ҳмаҷқәан, ҳахьӡеит, апроблема ааины иааҳадгылеит, аиҳабацәа ҳныжьны ицоит, нас, ԥсыуала уазнеиуазар, абра ҳа ҳахьтәоу иацы жәацы даҽа шьоук тәан. Аҽаԥсахуеит, абиԥара хәыҷы-хәыҷла анаскьара иаҿуп, аҿар еизҳауа ааины ара итәоит, арантәи даҽаџьара, аха апроблема ӡбаӡам. Иуҳәар ауеит, уаанӡа ареспубликаҿы аиҳабыреи аоппозициеи ҳәа амчқәа ҩба ыҟазҭгьы, уажәшьҭа ахԥатәи амч ашьақәгылара иаҿуп ҳәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟаз ақәоурақәа ирыхҟьаны Аԥсны аӡиасқәа хыҵит. Урҭ аԥхасҭа маҷымкәангьы иҟарҵеит. Убас ааха зауз анхамҩақәа руак аҟны иҟан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭа. Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭа аԥсуеижьҭеи иааиуа ашықәсаз иҵуеит 85 шықәса. Ари анхамҩа анапхгаҩы Ражден Даҭа-иԥа Агрба иакәзар, абраҟа аус иуеит 58 шықәса инарықәны. Иара иажәақәа рыла, абри аамҭа иалагӡан имбацызт абраҟа ас еиԥш аӡхыҵра ҟалоны. Анаплак аусзуҩцәа уи аҽны иҟарҵаз аҭыхымҭақәа роуп шәара ижәбо. Урҭ рыхцәажәара аҭахны иҳаԥхьаӡаӡом. Ражден Даҭа-иԥа иажәақәа рыла, Мҷышьҭа ҩ-метрак инеиҳаны ишьҭыҵит. Иара иаҳирбеит аӡы ахьынӡаҩеиуаз. Абыржәы, уажәгьы шьҭыҵны иҟоуп, абри аназаҳа, здесь, абранӡа, абри хҩаны иҟан. Иазгәаҭатәуп аӡы ашьҭыҵра еиҳарак ишымҩаԥысуаз ашьыжь. Убри иабзоурангьы акалмаҳа ааӡарҭа аусзуҩцәа рҭыԥқәа рҟны иҟан. Урҭ ирылшеит аӡҭыжьқәа ирԥырачыз агәамсам аҭыгара. Убри алагьы аԥхасҭа акыр имаҷхеит. Шьыжьымҭан ауп ианалага. Асааҭ 7 рзы ауха ақәалеира иаҿын, аха иара иацланы, иаразнак ыҟами азҳаит. Аусуцәа ара иҟазма? Аусуцәагьы иааихьан, егьи, даара рааԥсара ҟалеит, избан акәзар, имтәеит, арыцқьара иалагеит, ҳазлақәшәақәаз рыла ҳабзианы ҳаилгеит. Абарҭ амшқәа рзы анхамҩа есымшатәи арежим иқәныҟәаны аус ауеит. Аԥхасҭа даарак ирацәамзаргьы, уи заҟарахаз еилкаахоит аӡҭыжьқәа аныцқьахалак. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иаартуп арԥҳа чымазара аҿагыларатә амбулаториатә ҭыԥ. Уи аремонти иаҭахыз амыругақәа рыла аиқәыршәареи алыршан ООН аҿиара апрограммеи ауаажәларратә еиҿкаара «Амра 2014» инарыгӡо апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аҭыԥ аҿы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп еиуеиԥшым арԥҳа чымазарақәа зыхьуа рыхәшәтәразы. Ҳазну аамҭазы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус руеит арԥҳа чымазара ахәшәтәразы амбулаториатә ҭыԥқәа ааба. ООН аҿиара апрограмма ԥхынҷкәын мза анҵәамҭанӡа Гәдоуҭатәи амбулаториа аиҭашьақәыргылареи мыругала аиқәыршәареи хнаркәшараны иҟоуп. Уаанӡа акабинет иҳамаз ахыбра кылсуан, аӡы кылсуан, аԥхарра ҳамаӡамызт, оснащение ҳәа егьыҟаӡамызт, даара ибааԥсны ҳчымазцәагьы ҳаргьы цәгьала аус ҳауан. Иахьа ҿыц иҳацхраан, иаҳзаадыртит ауада бзиа, ацхыраара ҳазҭақәаз иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла Москватәи ақалақьтәи еиҿкаара ашәҟәҭыжьырҭа «Литературная республика» аҿы иҭыҵит аԥсуа поет, журналист, апублицист, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иажәеинраалақәа реизга «Родник бессмертия». Ажәеинраалақәа еиҭеигеит еицырдыруа аурыс поет, аиҭагаҩ Николаи Переяслов. Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла Москватәи ақалақьтәи еиҿкаара аԥшьгарала ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа жәларбжьаратәи реилазаара аконференц-зал аҿы имҩаԥысит ашәҟәы автори, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәеи, акритикцәеи, ауаажәларратә усзуҩцәеи, Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи излахәыз аизга аӡыргара. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсныпресс. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа асабша аухеи ашьыжьи ақәа леиуеит, амҽышаҽны амш еилгоит. Уахынла 2-7, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит. Амшын аҟәандара 15 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.